nih, thum. Halleluiah. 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 Siapa, Sia Suan Jesu min tawh a sam i pah ni. A tawp dong a man. Hun nung zang suak leh. Un them ei. Halleluiah. Lai Siangtho ding nai, ding lai na te Lai Siangtho sim ni na tua khit teh malsuk pah ni maw. Tuni tua mah zong a deih hinte kituaktuak ci ni. Late 125, tang khatna le tang nihna le Efesa a lian 2 a neu 19. Late 125 a kituakin sim ni. Khat, nih, thum ci ning ina. Khat, i mu khin ta hia? Late nambat 125, fung zong let khan maw. Tulai IT khet hi mawk ina, iPhone zang, iPad te zong na puak vua le sim ton ni. I mu kim hia? A mu lai lo om le khun lam sin vua le. Om lo maw? Khat, nih, thum. Topa muang mite pen ling loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi. Nihna sim lai ni. Jerusalem mualte a om mah bangin ama mite kimkot ah tu-a kipanin a tawntungin Topa om ding hi. Efesa lian 2. Efesa lian 2 a neu 19 pan 20 ciang ci ni, 19 pan sim ven ni, 20 ciang maw. I mu kim hia? Mu kim maw? Khat, nih, thum. Tua ahi ciangin no Gentile mite pen a pualam mi, gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh minam khat hi ta in, Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Note zong sawltakte le kamsangte in a phuhsa innkhuam tungah a kilam na hi uh a, tua innsutpi pen Jesu Khrist mah ahi hi. Thungetna nei ning. Topa Pasian, tuni August nipi masa ni siangtho nuamtak zang thei dingin pawlpi sung ahi zongin, mun tuamtuam ahi zongin Topa, hun hun manpha cidamna nong piak lungdamna kong ko uh hi. Tuni biakpiaknate le hanthotnate ah nangman kithuahpih inla, nekkhawm piaknate dongah na Kha Siangtho in makaih in ci-in Jesu Khazih min tawh thu kong ngen hi. Amen. Na tu vale. A masa in ah, a beisa kal teng pen vai kihau tekin, tua kei bang a kizawp nipi thum kikhawm man lo in ah, Pasian hehpihna tawh Thalsa kipai in ah, Salom ah kikhawm in ah, Mopawi kipai in, tuate nunga kikhawm in, tua ciangin tukal sung khawmpi kisim in, hih sungah tampi tak Topa hoihna i muh manin ah, i hihna khempeuh hong lawhcingsak i Topa minthanna ngah masa ta hen. In Mopawi zong nuamtakin Topa nong ompih in ah, hih lai-ah panin ah ko honkhat pawlpi mawtaw le khangno pawlkhat PYA te mawtaw khat tawh kipaito in ah, sanggampa Pau Bawi za nung man nung Sunday a hun hong zangpa i Mopawi nuamtakin kizang thei in ah, tua lai zong Topa ompihna i mu a, Topa in hong lawhcingsak in ah, tuate hangin zong i biak Pasian minthanna ngah masa ta hen. Zani in zong kiakmetna tawh kisai in ah Sia Khup in tui hong puak in ah, kiakmet simin bel nungsawn a met nunung in ah inntekte in vaimim gau maw, khamtang pia in ah zani moh leh niangtui zong hong vak in moh zong a gol mahmah hi, khut pek ciacia pha deda khat hi in ah, an zah mah a ka kham hong pia hi man in ah, a diakdiak in Nu Dim Siante innkuan tungah zong i lungdam hi cih hong pulak heng, Topa'n thupha hong piaksak hen. Tua inn ah om hang a kiakmette vak den ding cih kuaman sawl lo ahi ve maw. Tua hi in ah mailam a kisuan neih loh ding cih tua hong gen nuam lai ing. Ahi zongin Topa ading a piakhia tate Topa'n thupha hong piaksak hen. Tua tunga pawi simna tawh kisai a mawtaw sun lo ah a man phalna tawh hong pia hi in ah, hong zatsak ahih manin tua zong pawlpi in lungdamna kiciamteh hi cih tua ama tungah ken pawlpi tang lungdamna hong ko ing. Pawi tawh kisai in a lamdang mahmah, ei lam tawh i ngaihsut cianga kilehbulh e maw. Ei lam pen pawi i sim ciangin a bang vak ding a ci maw, bang a go ta maw, kua in hong tungsak ding, zan puan hong pia ta maw, cih dana i pai ding cianga kikan ahi ve. Bawng bangzah go ding, sial bangzah go ding cih inntek pawlpi tungah kinga mahmah e maw, pai ding ten lametna kinei mahmah ahi ve. Ahi hanga hih lamah pawi i sim ding cianga i pawi sim man ding, i kikhop man ding kilei ahi ve. I pai nading ei le ei vaihawm e. I hotel tun nading zong ei le ei mah hi in ah, i an nek nading zong ei le ei hi in ah, a pawlpi a dinga bangzah a ken piakhia ding cih lam ngaihsutna kinei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih cianga i ngaihsutna pen USA hi ta mawk ahih teh, mailamah pawlpi a dingin ken bang hamphatna piakhia ding cih pen ngaihsutna gam hi cih pen hong musak hi. Tua ahih cianga mai kum kika 2021 cianga hong tung dingah bang om hiam cih leh, ahih theih leh khangno khempeuh paihuai sa ing. En tua zah a lawpna kipiakkhiatnate i muh loh mana America pen dawng mahmah hi, Pasian nusia ta hi, Khristian zong suak nawn lo hi, khat le nih i nu le nu kiteng ta hi, pa le pa kiteng ta hi, Pasian taisan hi, cih ei a galmuhte ngaihsutna hi. Ahi zong a tampi tak mah Pasian a ding a si ngam na om lai hi. Halleluiah. Tua banga a sem a tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Mite kipiak dan pen kei zong pai zelzel hing, pawi tengah. Ei pen a mailamte pen a lawp deuh dana kingaihsun hi ve. A nunglam i tun nak leh pau thei cih dana i kingaihsun e maw? Aina, kiho thei. Tulai bang leh a nunglam ate hi cih a thungen ngen khoisak le zah iPhone limtaka na hi hi e maw? Tua khawngah na man mahmah cih dan hi. A nunglam ate pen lam ngam lo lai i ve. A ianga Sia Khup te pawl tawh hia le ka Saint Louis ei tam maw, Indianapolis mah ei tam maw khat a. A na siat dan tua thugen pa lam mi vom den hawk gawpin ai cia a kam sungah a maih am dektak phial a hin. Lasa la hi lo maw, thugen la lo taksa la ha, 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 ci cin maw. A pau bang tel lo lua ke a spelling bang ken ngah thei lo he maw tua bang. Cin hin. Ai a nung khawng a bang pen a diangdiang tawh a om hin, tua hi cianga hih lawpna khat sungah kibual lehang kum lang bang kikhom thei hi ei lawpna i cih zong maw. Tua hi cianga a kum kik cianga i pawlpi a bup pha i kalsuan theih nadinga sum khol ta ding. Halleluiah. Halleluiah. Sum khol dan zong kihilh huaisa i ngei. A zat dan ngaihsunsun e maw en. Tua kha pen, e lo, a kha zong hi kei in America pen. Tua paycheck tung leh bel tua lei lian ding ci pen ei ngaihsun lai. Hai na. Tua en zuak ve aw, India pan a te hi ve aw, hoih mahmah hi ve aw ci dan a. Ei a pen tua hi mawk hi ve. Zai veve sam maw. Tun pen a kisam ahih kei leh tua kha pen tua zah khol ngiat ding. Sawm a kha tua zah pia ding. Tua zah teng pen khol ngiat ding ci a ngaihsut ding ta hi ve. A zat nading ngaihsun nawn lo ding. A paikhiat lam vaihawm lo ding. Halleluiah. Paikhiat ding bek vaihawm leh kiam lam a kimanawh hi. Khol ding lam bekbek vaihawm ding. A kholsiam ding Topan thupha pia ta hen. Kholsiam ta na ngei lawm na kici dih uh. Khol sawm mahmah mai ngei. Na kici leuleu vo bel ci nuam nawn kei sam ing na. Ei pen i sum mahmah zong maw, i ngah ma in a zat nading beisak khin hi ve. A sum tung nai lo maw. Ba nang dak nai mahmah lo. Bangkua zong tung nai lo. A yang a zat nading bei lian mawk hi ve. Tun pen ka ngaihsutna pawi simna khawng a bei ta ding. Halleluiah. Tua tung bang a pai khangnote a ticket ko lut in a, a pawi sim dan zong a nasia mahmah hi ve. Parking man khawng sik cih bang om vet lo hi ven. Hong zonsak cih zong om lo. Kongkhak a welcome arsa nasem cih zong om peuhmah lo. Ei le ei vive. Kingeksak leng a lai sai a bang lang zonsak lam lo a ciah mai ning e cih dih ve. Hi peuhmah lo. A zong nam hi ve. Halleluiah. A phul nam ding a Topa nang muang ahi ve. Tua hi ciangah a parking pan pai in a mi puai khawng palikten bel lampi khawng na khaksak tei sam maw. Tua pen palik hi na. Nulik zong om sam in maw. A ianga pawlpi mi lo lai maw. Ko le ko zong in a innpi sung lut ding cianga van kham pua maw ci checking hih pah lian ta dih dih aw cih dih lah hi lo maw. Ei bek hi lo ciang maite zong lam deda. Ai cianga van kham pua hiam cih hih checking om. A sung lut leuleu letmat letmat ticket hi lian. Ticket nei lo pawl nung lamah ki-ana vet lo. Ticket om lote lut thei lo hi lian ai ve. Tua cianga a ticket pen lei lo phamawh in ko a gal lei hi sam in thangnote phoih pen. A gal lei ahi hanga a card thoh nai lo ahi cianga tua tawh kisai a amau ngah thei lo in ko ngah masa teng lut thei in. Amau ngah nunung teng tutna ko kiang ngah nawn lo in. Ai Pasian hehpihna ah lungke lo ahi cianga a mai lamah a pai leh a mai lamah dinga om ahi ve. In kinai mahmah dan ahi ve amau hua teng a maw. State tawh amah pool state pen stadium pi a ki-um hi na, ngulung lilung a cih maw Kawlten. A stadium pi sung hi in ko bel a mi, kei bang a mi mu zo lo ve. A zia laizang a maw, hunpite mu zo lo in tua a screen pi maw. Tua a ki-en hi mai ve. A tua ki-en hi na. Ahi zong a tua ko kiang a tunna ngah zo lo teng pen hamphat dan a gei a lamlam thei e. Ko a nunga khempeuh pen la tut thei om lo maw mi peh. Tun cih a om kei leh kuamah tu lo ding hi mai. Khut beng ngeih lua. Khat veve te hunpi zong ken za kei, za lo lianga ka khiang vate khut bet ngeih cih taka ngeih hi maw. Hi lai-a music i sanga a ngaih zaw hi mai. I vei taka khut beng hi ziahziah. Mi omte khat bang ka khiang vua kapkap maw, kua sawl lai lo. Thugen tha nga lua kapkap diangdiang hi na cih dan hi in. A tua dana a om hi ka cihte tua kong zop kik pak hi na. I cihna mai kum kikah pen i tate a dingin kei a kipan i vekin a khuan la theite la ding, sum khol ta ding, sum i ngah leh kha 10 le kha 2, kha 1 in 20 cih bang maw, kha 10 le kha 2 ah bangzah tung cih in ah khol toto le hang hi pen khangno khawmpi sim nading cih khawng, tete UPCI conference pi sim nading, tun mai khate om leuleu ve, UPCI khawm Indianapolis mai maw, a dia nai den e. Tua cianga tua banga hih dingin tua lai-ah i khano suah leh a tok, a taktakin hihte ah i khano suah leh pen i khantawna ding a kimang thu ahih maninah tua dinginah kalsuan huai sa ing. Tete naupangte zong gentehna in en hih khawnga i taitaisak namte pen amau tuaten a nu a pate thu ngen hi, thu ngetsak hi. A kimakaih dan uh pen theih huai veve sa ing. Kum cing cih bang om lo mah bau ah, a kiangah a om thei, pau thei, a kilh thei thu khat ahih nak leh a kiangah amau om inah, kei bang tawm video lakin kong khah hinah, ka mai mahmah naupang no khat pen hi mahmah lo hi, thu a kigen cianga kap kei, kawk kei, a kua kawk cih bel thei sam khang maw, kawk kei, kap kei in naupang khat hih zah a kipattah theih pen a lamdang hi cih tua deihsak, deih lua kai cianga ken tawm man zah inah, a kianga pen a nu hi ci, a nu a thungetsak dan khawng pen video zaih hi zo veng aw. Kong khai ven, nei nui diam en lo diam thei khang. Tulai bel i ut mel loh thei ki en khol kei in maw. Tua sanga a et nop zawk tam mahmah i cianga fung sungah bel vaisah veve maw. Van tam lo mahmah, i sungah van tam lo mahmah inah, inn khat sungah i om hang zong i kiho dih zong a haksa mahmah ta hi mai aw. Nupa khat nangawn zong tutna nawl tuak a tu in ei a thuak mah buai mahmah. En le hang la bang mah hi pi lo maw. Pawlkhatte bang katawn khawng hi thei lai. Ai, cih dan hin. Ahi zongin ah, tua dana pawi tawh kisai zongin ah mai kumteh i kalsuan ding pen deih mahmah hiang. Pawlpi in zong thang hong pia ding. Tua ciangin ah Pasian zong hihte ah hun i bei ding Topa in hong deih hi. Tua ah tha la ding hiang cih tua pawi tawh kisai in ah zong kei bang bel thupi a sa lua hing. Saint Louis, tul nih le bangzah kum ahi ta maw, Sia Michael tawh ka pai tung uh a zong mi tam cih taka tamin, a nung penpen khawngate tua zah a diandian ngam bel a diandian theih pen thupi a sa lua hing tua tung banga kei bang. A thangah vanglak pen bang ci hiam cih leh a hua lai a tu khat tai cecai ve. Vial li khawma a thu a tai. Tete khawl ziau hi. A tawp dong tai ding cih a na lak tentan zong kul tuan lo hi. Kha nasep i cih pen maw. Vaimim tang, ei lo buh tang hi zaw ia, Sia Thawng Sian tawh ka khual cih kal na nek nek uh. Hong kihawm gawp pen. Buh tang hi zaw mah tawh. Buh tang hi na. Sia Thawng Sian ang gen khat man pah lian e. A dan thei lo ten khut khat hong ne din valh haksa mahmah din. A dan thei ten tang nih tang thum ne lel ding hi ci e. A ne mai veve cin. Inn tun ciang ka gen vua le Sia Tuan Pun khut khat ka nek le ka lem zo kei, ka valh zo kei ci e mah. Hak gawp dektak dan ahi ve. Tui ang piam kei le ka lawl a na mahmah cin. Ka cihteh Pasian a dinga nasepna a vek a hoih. Ahi zonga tua dana siam zong a kisam veve. Hunpi pan thu gen inah, mite a din thu hong ngensak zel. Ei i kiangate tawh dam lo om le dam nading. Kam tuam pau ngah lote di thu ngensak zel. Tua banga thu kingetsakna omin khawl thei lo ahi cianga khawl ka mai hong en ka thugen ngai khuai-at ci gawp. Gamdai ci lian. Gamdai hi mi tua zah. Tua ahi cianga i gam i standard i mi zawh nadinga Mangkangte kiangah i hel kul tai ve. Mangla zong sa thei ta ding. Ken khangnote ni kum lam pekah ken tha pia. Tua Mangla tomnote pen Zola tawh hong at khawm ding inah khatvei le Zola sa ding. Michael W. Smith late khawng amah Zola tawh hi worship la bang pen Zola a kihi in. A Zola a la ngah inah a Mangla a la ngah leng a khiatna a Mangpau gual khat a pau thei pah hi ve. How great thou art. Topa bangzah na lian. Hi le lai ve. How great thou art. He is everything. Cih pen ei pau ah bang amah in na khempeuh hi. Jesu in na khempeuh hi cih. Tua dan a sakhawm thei lel le hang maw, tawpna ah Mangpau zong mi hehsak theihna ciang bek a kinepau thei dih vaw. Tulai i nidangin bel an kam an nek na khom ciang kicin. Tun bel mi hehsak thei ta maw Mangpau tawh. Aina i lawmte bang hai vet lo ven. Pau i theih loh hang bel mi a kihehsak thei hi. Ei pau zong theih kul lo. Mi pau zong theih kul lo a, i maipuah a maw, a heh le heh lo kithei lele. Kei bang ka tun cil lai khawng a, sushi khawng zial ci leng, Mangkangte khawng hehsak kei pau kul vet lo a, action tawh. Van khawng siansuah khin dikdek. I siansuah khit zawh nungah khat hong pai dangdangin, tua ka deih hong bawlsak sin aw. California hi dingin thawhbat bek tawh tangmai pa lo ding cin. Van lah seng khin, siangsak dildel. Pasalte siansak pen maw, no a bang, numeite a bang ve lo, siang pha deuh ve maw. Pasian in tua na hong deidan ve aw. Jesu in hong tan kei peuhmah le note bel nuai kiat mahmah ding ahi ve ci mahmah. Tua hi na ka cihna siangsak dildel cutting board khawng maw, whiteboard tawh siangsak in a pau pau not kihih ci le. Tua khit cianga ka khat in ngaw da dangdang in a i heh suak mahmah ciang. Tua mai-a te la lian lo a bang ci a hi, hi hui ci, ci, ci a, tua ei Zopa i pau phei pua maw. Amau nang a heh mawng ci a. Tua hi na, i pau thei lo hang kihehsak thei mahmah hi. I om danin pe lo ahi cia maw. Tua hi cianga, pau. Tua hi cianga, ka cihte, i pau mangsak ding a ci kai kei a, i ngeina hoihte kem ding. Ahi zong tua kem lua in i khantoh vet lo pen, ken deih lo kai ve. I ngeina le i pau le i minam kem nuam lua kisa a, i nuai kiat ding, mi bat lo ding pen, piang vet lo, hi thei lo. Tua hi cianga tun Mangla zong sa thei ding. A kilawm ciang khat maw. Mangla zong sakpih zel vo khangnote. Zola bebek tawh kikhemkhem nawn kei ni. Leitung level a a pai dite ve. Halleluiah. Halleluiah. Tun no CTN ngah leng khualam Kawlgam a hawh nuam vive dingte i cianga vanleng kuan khawnga, khuadak dangdang dingte lo. En ding a lai sim thei, hi lam ei ko a ding. A ci thei ding hi ve. Tua dana, i kalsuan ding pen, i masuan hi ci. I cihnopna ah bel, hi pawi vai mahmah a kong genna hi zaw in mailamah ei mahmah in zong pawi dante, bangci mi khuasa a, bangci mi kalsuan a, bangci system tawh kalsuan hiam cih pen i theih ding thupi. Guam ka tun cilin kei kikhawm den in Pacific Revival Church a cih hi in amau pawlpi min a hiang UPC hi in men's prayer cih pen, Friday night sim a om den ahi ve. Papi teng bek tua lai ah biakinn a tawm vei sung thu ngen khawm. Man cianga an ne. En an, i nek nak le pen pawlpi in si ding hi cih i lungsim om ahi ve. Hi peuhmah lo, ei a ditek ki-order, ei a ditek kipia. Ahi hanga an ne khawm hi pong ahi ve. Amau system tua dan a pai. In a yang kei a dan thei mel lo kei cianga tua lai a assistant pastor Ray a kici. Hi sia pek a ci a, Zangkong a Pu Ro, elo, Ro Siam hi. Upapa hi a, Thana Cho upapa i tapa. Sia pek a tua amau Philippines a sang kah khawm ahi cia tua ko kithei. Amau kithei in tua hong meihset ahi cianga. Tua tawh na, kithuah mahmah si ni maw, ken mawtaw nei lo, a man cu pu sem den. Kei a la nai mahmah biakinn le, kikhopna pen tai khat khawng pha dih bek hi na. Tua in amau a system pen tua dan a hi lam i system khat om ahi ve. Tua hi cianga American system i mi nak le leitung level hi. Tua hi ciang hih a mi zo ding Topa in mimal thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Khut beng ziazia ni. Leitung level ding pa hing, leitung level ding nu hing a kici dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho ah en lehang, hih Lai Siangtho in hun khat beka gupna ngahna a gen hi lo a, a hun a hun a gupna ngahna a kiciamteh ahi hi. I zuih not loh ding le i paisan honpi khat om a, ahi zongin tu-in i zuih laitak le i masuan om hi. Khatna ah Pentecost i cih pen leitung mi khempeuhte in ah, Khristian khempeuh in tulai Kha Siangtho hun ah pawlpi a din ni hi cih pen mi khempeuh san ahi ve. A iangah a din dan kuaman kal lo hi ve. A din dan. Inn kilam hi cih pen mi khempeuh in thei in, a iang a kilam dan kuaman kithei kim lo. Zangkung bang pen a kilam dan a cil lai in ah kumpi hoih suak hileh a foundation, a tui nui nin pai ding, a tui hoih pai nading lai a kibawl dan pen a mi mahmah dih a engineering in a bawl lai ve. Ai a kumpi hoih lo hong kahto in, galkap kumpi hoih hong kahto cianga hihte ei a dih kei hihte ci-in sumit in, suphiat in, tun foundation hoih vet lo a Zangkung khuasung a om miaimuai ei ve. Bangzah a hoih vet lo hiam cih leh, ta inn sangpi kilam in, tua zingsang tunga i khiat, antang khiat te pawl maw, a khiat ziahziah teng pen a luankhiatna ding om loin hawkguam sungah paih lai, ei lo paih lai zong hi nawn lo, hawkguam sungah kiasuk in mun khat a kiciang venvan in nit cihtak a nin hi ei. Tua hi cianga kilam dan a thupi hi, pawlpi zong. Mihing a pian ding pen, Pasian a pian ding a bawl ciang ama lim le a mel sun ci ei ve. Tua mah bangin Pentecost a tun ni-a pawlpi kilam pen sawltak Paul in Efesa khua mite kiangah a na gen ta ei ve. Bangci gen hiam cih leh, eite kilam dan, Sawltak a lian 19 limtak na sim le uh cin. Ken tu laitakin khua khat laikhak leng, a khuabup a laikhak hi loin, kei khak mi maw, pawlpi maw khat hi ding ve. Ka theih loh, ken lai mi maw khak lo. Tua mah bang sawltak Paul in ah Efesa mi a piangthak, Pentecost ni banga mi piangthak pawlpi a dingte lai a khak thu pen en a thei lote banga direct a i mat cianga kipaikhial lai ve. Gentehna in Efesa lian 4-na eite in, note in ah gamtatna hang tawh hi loin hehpihna hang tawh gupna na ngah uh hi cih kammal pen tua bek man in ah, a tua sawltakte in tua a hehpihna a zat bang hiam cih kan kei leng, hehpihna hang tawh gupna kingah in ei sep kul kei, ei sep thaman zong bangmah kisai kei, ei sepna hang hi kei, Khazih in hong piak hi, letsong hi, cih ziau a mi gupna a kipia thei ei ve. A iang Lai Siangtho in tua bang hi lo. Gupna i ngah ding le lampi sial, gal a sim ding nangawn lampi sial, Jericho a zawhna nangawn pen lampi a sial ai ve. Jericho kulhpi kicip nading pen bangci hiam cih leh gal ta thauvui thautang tu lai-a dana, mai a hoih, thautang hoih theithei cih hi lo. Kimvel tuki teh awng otnate hi ziau. Tua mah banga Kha Siangtho huna pawlpi phut i, a phuh ding dan ciangin bang ciam cih leh Topa Jesu in tui le Kha Siangtho tawh suak kik dingin ah, tua suah kik zong pen ka gen a hi pah lo ding. Ngak dingin ah Pentecost Kha Siangtho hong tun cianga tua nasep dan uh pen pawlpi a din dan hi ci. Tunin pawlpi tangthu en lehang, pawlpi khempeuh in ko a man hi, ko a man hi, ko a man hi, ko a man hi a ci tek ai ve. A man le a man lo pen ken khen keng. Ahi zongin sawltak sunga dana, Pentecost ni dana a kiphut pawlpi in ah pawlpi man hi cih pen Efesa khua mite kiangah sawltak Paul in a na gen ai ve. Efesa khua i cih pen mi kiphasak, Biakna a hahkat. Tua hun lai-in ah Athens khua le Efesa khua pen sipuazi kuat ah a hoih mahmah, tu lai hileh bang koi lai tawh ka bang de, California, LA i ci maw, Los Angeles. Tu laitak Sen zong minthang mahmah maw, tu lai bang Sente hat sawm mahmah. Gam thupi a a tuat uh. Tua laitakah amau Efesa mite in ah a kiphatsak mahmah laitak hi in ah, eite upna in ah tua dan hi, tua dan hi ci-a amau zong tua lai-a Pasian a nei khinsa hi ve. Ahi hanga sawltak Paul, ei lo, tua bangah a om kawmkal lakah tua a dingthak Efesa, ei lo, Sawltak a lian 19na a dingthak mite tawh hong om khawm tak ciangin, ko a tua ci zaw, ko a tua ci zaw ci-a hong kipia-a, a dik zaw le a man zaw hong kituh tak ciangin ah sawltak Paul in lai a khak ahi ve. Laikhak tampi a ngahte pen piahtana tampi a neite hi mawk ahi ve. Korin khuate bang piahtana pah, Paul pawl, Apollos pawl, minam pawl a amau tua i pawl, tua pawl ci. Tua hi cianga khak pah, Paul, Apollos i cihte in mi hi. En to leng kamtuam pau hi pah buai pah laikhak, nupa vai buai pah laikhak, pawlpi vai a buai pah laikhak, cih bang dana tampi tak lai a khak ahi. Tua hi ciangah hih lai-ah Efesa mite zong amau nuntak tawntungna a ngah nadinga amau zong upna khat na nei khin, pawlpi khat na nei khin, tua kawmkal ah tua Efesa, ei lo, Sawltak a lian 19na banga a piangthakte a nuntakna a et cianga lungkham lua ahih manin ah, lungkia dektak ahih manin sawltak Paul in ah, tuni in ah eite kilamdan en pha le uh cin, koi lai pana hong piang hiam, koi lai pana hong kipan lungdamna thu hiam, koici bangin lungdamna thu a sangte hiam cih na na kan un. Tua ahih manin eite ki-upna, eite i kalsuan zia pen mi gen mai hi lo a, phuahtawm thu hi lo a, a man thu tawh a ding, sawltakte phuhna bang, kamsangte genkhol le sawltakte phuh bangin a ding pawlpi i hi hi, ci-in tua ahih manin tuni in ah hih thu hong gen ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khatvei ciangin a kam cidam peuh, a kam hat peuh, tangthu thei peuh, pawlpi sum le pai a hat peuh tawh mi pawlkhatte hoi thei, i hoihoi thei hi. Gentehna in tu lai bang ei hih lai-ah bangmah i theih loh hangin ah Utah State sung bang om tung kha peuhmah leng pawlkhat pen Mormon a suak nuam mahmah pawlkhat om ahi ve. Mormon i cih pen Jesu zong a sang lo, Jesu sang lo cih, Jesu san zong hih dan hong gen nuam lai ing ei. Tuni in ah Khristiante khempeuh in Jesu i san dan kibang lo. Khristian lo ah Muslimte in bang in sang hiam cih leh, Jesu pen bang a sang hiam cih leh, kamsang khat in sansak ahi, Muslimte in. Hong nialsak tuan lo. A iang amau kamsang khat hong sansak. A iang ei Khristiante sungah pawlkhatte in gumpa in sansak. Pawlkhatte in ah tapa bek a sang. A iang a ei Pentecostal, Oneness te in ah Topa khat bek om a, tua Topa khat in ah Jesu hi a, tua Jesu pen na khempeuh amah amah hi ci. Ka gen nopna ah Mormonte bangin ah amau kamsang khat a sangin sum le pai zong hat mahmah, mi sizung zong hat, mi zong en zo, hih lam hih lai bang tun hong pai dingin na sapkhak nak ua leh pen a laibu tawh hong kua nang hilh dih lian. A Joseph Smith tawh maw, a laibu tawh kua nang hilh dih. Huhna zong hat lua, piakkhiatna zong hat lua. Mormon na suah leh na haksatna khempeuh huh dih. Ahi zongin na nasepna pan tax lak bangin sawma khat a headquarter ah laksak dih. Nang tua min thuh ding hi lian. Ei bel sawma khat pia ve vua kici ci maw? I cihcih zong ut lo lai. Amau tua zah a khauh hi. A nasepna pana, a nasep i sawma khat min thuh bawl lianin a company a koih in. Tua ahih ciangah amau tu laitaka hauh cih taka hauh in Salt Lake City khawng in a pai vua le Mormon te headquarter khawng lih lai zia zong ethuai veve maw. A ianga um ding in ah, mang dingin zui ding cihna hi lo. Mite bang hanga hizah khangto a, leitung hauhna hizah hat hau hiam nei hiam i cih leh a pawlpi mi khempeuh a nasepna pana direct a sawma khat dok hi lian. Tua pen company tawh kop a amah min thuah i cianga, hih lai-a tax in lak dana maw. I cihnopna ah Jesu pen tu laitak i san dan kibang lo a, i sanna pen Khristian ten nangawnin zong, tapa za tawh, honpa za tawh, gumpa za tawh, kamsang za tawh cih bang dan a kisang lingliang hi. Ahi zongin ah ei Oneness te in ah Pasian khat bek om ci mawk a, Topa la khat bek om ci ahih teh tua lo ngal Topa dang Pasian dang om loin i gumpa i honpa la i Topa la hi. Ni tawp ni ciangin ah amah tokhom kangah tu dinga, tokhom kang khat bek om ci maw, Mangmuhna Lai Siangtho sungah. Tokhom kang khat bek om in ah tua khat bek tungah tu dingin ah Jesu in thu khen ding hi kici. Tua hi ciangah tokhom kang thum bang om le bel ei zong san theih maw. Tokhom kang khat bek om in ah tua lai-ah Jesu tu ding hi ci. Tua ahih manin ah sawltakte in ah, elo, sawltak Paul in ah Efesa khua mite a lung a kham ciangin, kha vete ei zong kilungkham thei maw. Ang bang ci dia maw, a gen siam khat om leh, a za siam khat om leh, YouTube khawngah, Facebook khawngah a gen siam khat om leh, aw tua zong man ve, tua zong man ve ci kawikawi thei ve. Cih kawikawi lo a, ling lo dinga Topan a nungzuite hong kep hi. Topa minthanna ngah ta hen. Nunga Sia Thawng Sian Pa hong pai a, a gen tha ka ngah mahmah khat. India gamah, Mizo gamah hih upna nei-in kelkang khat lawh khit lam hi vaw. Hih pawlpi upna nei-in a min pen bang hiam aw, Cung Khup a, Cung Khup a cih khat. Tua la zong a kinaksak mahmah. Thu khat nei ci ve, thu kinei in, thu khat nei in ah Guwahati a pai kul. Pu Cung Khup a. Na, tua dan mai na Pu Dam Nang tel kei ci mata. Hi in ah, amah hih upna hanga simmawhna thuak lua i cianga a kamphen ding kimu lo ci va. Mah khal lo, Lusei pau khizang lo a ciam aw, Guwahati khawngah. Zum hi in ah, a kamphen ding kimu lo. Thu ngenngen. A iang la upna la khahsuah nuam lo. Hih bang upna na nutsiat kei leh nang mahmah na kamphen ding kuamah na sepsak nuam lo hi. Ci-in. Ahi hanga amah pen khauh mahmah i cianga upna khahsuah lo. Hih Jesu gupna, hih sawltakte nungzuipite nasepna valak ka zuih ding om lo. Ka sih le ka sih ka pai kul hi ci-in pai-in. Tua a pai cianga thukhen zum hong tung ta. Thukhen zum hong tun ciangin thu gen ding kisam. A kisap leh a kamphen ding om lo ahih cianga aman kamtuam pau a paugawp ci, thu ngen. Kamtuam pau a a pau pen tazatu ci pan amau pau a za ci. Halleluiah. A zak banah zosak lai hi ci vaw. Topa minthanna ngah hen. Tawm khawng khut beng ni. Dente nak bet ding maw. Tawm khawng beng zel ding. I cihnopna ah Pasian thuman thutakah a ding mite tungah Topa koppih hi cih pen kilang mahmah hi. Tua hi ciangah tuan la phuak in ah, bang ai ta, Mizo la a tut a hing mahmah. Mihing, mihing a hianin ka ngaihtuah thi ve lo a, bang. Oh, ka la, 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 le. Ko khat vei a, ya, Baltimore ka pai ang sakpiah ciangah hih pen nung a Sia Pau gen hi lo maw cin. Kei bang tha ngah lua hi ngei. Sa thei leng bang tawm khawng a sak kik le tang khat le sak kik cih thang ve mata ei kiangah. Sa leng zong hoih di ven. Tua hi ciangah tunin mipil kisam, misiam kisam, a iang tuahsa kisam zaw pen hih thuman thutak gum ngiat ding hi ta hi. Halleluiah. Tun tuan i gum ngam nak leh maw, Topan nang lam ang pang hi ziau. Sadrak, Mesak, Abednego hih teng thum pen bang hanga tuni dong a thu kigen? Tha kingah mahmah. Bang hang? Ei mihingte maw, ka ngaihsut ciangin nuamsa tawntungin hong kisimmawh kei leh Pasian tawh kigamla hi. Khat veivei ciang dona i cih khawng, simmawhna cih khawng, gensiatna cih khawng, langpanna cih khawng maw, neih i tungah hong tun theihna Pasian in a thei lo hi lo vai ve. Thei lua, na le lua, Pasian in tel lua. Bang hanga phal? Hong it lo maw? Natna khawng nei maw? I tate khawng cihsa mahmah, thu ngen taleng sa veve. I nasepna khawngah maw, ei sanga a thu um lo, a thu ngen vet lo mi khawng, en thu ngen den, an ne thu ngen, lum thu ngen, tho thu ngen, dingto thu ngen, lasa nipi nisim kikhawm sawmah khat man tak pia. Tua kawmkal lakah i nasepna khawngah a bangmah hi lo, a ut bang a ta miai miai khawng maw, mi a thusim lo khawngin hong simmawh thei lai hi. Bang hang? Pasian in phal hi mawk ai ve. Tua a phalna pen bang hanga Pasian in phal hiam cih leh ama minthanna a kilah nading, nang cihtakna min hong gen nading. Halleluiah. Tunin na cihtakna pen bang munah kilang hiam cih leh hih lamtual le hih biakinn sung sangin a pualam hi zaw ai ve. Babylon sala a om Daniel-te lawmta teng tuni dong a min a man lohna bang hang hiam cih leh a cihtakna hi. A cihtak theih nadinga bang hanga cihtak theihna kilatna dingin bang piang hiam cih leh bawlsiatna a piang ai ve. Thahlup nading a piang ai ve. Nunga Sia Khup in hong gen ai ve. Conference ah mission director pa in ah Pasian ading a si tawm lua hang ci mawk he. Pasian gam ading a si dingin thu ngen ding ci mawk in ah kingen ngam lo ai ve. Kisi ngam nai lo maw. Pa Muan Liante mahmah tawh lamkhawm nuam lai cianga i biakinn zong lam nuam lai cianga ei sin khawl deuh tua bel ngen nai kei deuh ni kici e. Tua khawng tun min tua zah dong a ci hi ei. Pasian adingin ah sawtpi dam dingin ah bangmah lah sem zo mel loin tutu ning ci om lo thu um mite. Nasiatakin bawlsiatna a omna munah paita ding, hong sihsak le zong Pasian ading si ding cih kipiakna hi ta hi. Tua hi ciangah nunga sermon ah bang hiam cih leh khawmpi ah Generation Z, Z, en Generation Z ci leng kitel zaw maw? Generation Z hi zen ai ve, a thulu. Khang tawpna, khang Z cih dih mai lo dem a taw. Khang nunung hi ta, Z khit ciang bangmah om nawn lo maw? Tua hi ciangah tua hunah tuninah haksatna hong om lo dingin ngaihsun kenla, haksatna a phul zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Sala om David te lo, Daniel te lawmta teng thum pen thah dinga meikuang sungah a kikhia ding hi ta hi. Bang hang? Amau pasian dang bia lo. Babylon nopsakna teel lo hi ve. Leitung nopsakna teel het lo. A duh bangbang nek theihna na sem vet lo ding, a duh bangbang ne ding, a kawk bangbang nasemten pia ding. A hiang amau tua Pasian tawh kituak lo ci. Halleluiah. Halleluiah. Nopsakna khempeuh Topan ei a dingin hong teelsak. Tua hi ciangin tunin i nopsak nading cih ngaihsutna hi lo zaw in Pasian a dinginah Kei bangci ne ding, bangci kalsuan ding, bangci nuntak ding, bangci sumzat ding maw, bangci dana kizem ding cih ngaihsutna i neih leh tunin Topan na mai-ah a haksapi om zongin hong zawhpih dinga khangsawnten lai-in hong ciamten kamin hong gen ding hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tunin a haksa phul kei ni cih ken ci ngam lo hi. Pawlkhatten thu um i ciangin Pasian in hong sisak lo ding hi, hong zawngsak lo ding hi, hong nasak lo ding hi cih kihehnepna om thei hi. Hi lo. Natna zong om ding, satna zong om ding, haksatna zong om ding. Himah leh tuate hangin lungkia lo ding. Kho takin, kip takin paisuak ding. Tua manin hih Sadrak, Mesak, Abednego hih lawmta teng thum pen a tua banga Israel Pasian a dinga a din ciang mei sungah kikhulin si lo hi. Halleluiah. Khut beng ziazia ni. Mei sungah kikhulin sa lua mahmah ahih cianga a khulte si, a sunga mei sung a tu lawm thum teng si lo. Meikhu zong nam lo. Halleluiah. Aina, ei meikhu, inn sung teng meikhu nam mahmah ci leng maw, i puan khawng, ngapik kan na puan khawng nam thei mah ve. Amau meikhu nam lo. Meikuang sungah amah meikhu a nam lo amau ei ve. Ei a tawh kilak leh bulh lua. Ei bel inn sungah om in meikhu kinam. Tua ahih cianga tuninah haksatna na tuah leh nang mahmah ngaihsutna i cihtak ding. Mi in a man lo a hong langpan leh tangtaka pai ding. Heh zong heh se lo lel ding. Khat veiveite maw, heh baih zong, i heh hak zong kisin kul hi. I kisin di vive hi vaw Pasian in. Ma, zing cianga di en tun sin khol lo i cianga, zing cianga di i tuah di la thei lo i ciang maw. I phul tawm vive di, i phul sa phul cih bang om ngei lo. Nungkuma pen lak theih lo ahih ciang maw. Khat veivei te i kum pen 18 nih vei hong tung leh hoih ding hi ven. A kik ciang bel kua khat inah mopawi bawlin tuak khial ahih cianga, a kik ciang bel siam mahmah ning a cih dan lah hi thei lo ahih ciang maw. Na tel lo maw no? Tel lo nei va. Mopawi nih vei bawl sawm hi va tua pa hi na. Zi nih nei sawm cihna hi. Papi bel tua dan om sam kei maw. Tua dan om lo ei ah. Phul tawm theihsa ei ding khat zong om na om lo. I phulsa phul kik cih bang hi tuan lo. Tua ahih cianga nite pai. I phul mai zing cianga pen zing hi lel, thaite thai hi lel. Tua banga pai kik ding cih bang om lo. Tua ahih cianga tuninah na khempeuh pen hong pai khat om nak leh en Khazih min tawh a man thu ahih nak leh tangtakah a kipalsuan, a kikalsuan ding pawlpi Pasian thu cih tua hong gen nuam ing. A tawpna bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Pasian thu pen maw, democracy Topan zang lo. Khat veivei ciang ei kithukhualsak. Tuate a khangto ding kideih ci mai ni, khantoh kiut. Ahi zongin Pasian in na a sep leh, a pawlpi sungah na a sep leh, a gam a na a sep leh, kumpite tung maw, kamsawngte tungah na sem in, man hi ka cih danin pai na cih leh paipih e. A tamzaw thu na kaikhawh na mang inla, na sam inla, a tamzaw thu tawh na kalsuan in ci ngei lo. Tua hi ciah pawlpi i cih pen a man thu ahih nak leh a tawmzaw in a ci zongin pai kul ahi ve. A man ahih nak leh maw. Tua hi cianga khat veivei te en tua thei loin tulai pawlpi lian pawlkhatte i kimakaihna khawng en en in hih bang hoih hi ci-in kingaihsun thei. Tua hi lo, Pasian zia bang hoih hi lel hi. Khat bek a man zongin khat bek zia cih hi loin Pasian zia kalsuan ding hi ve. Tua hi cianga khat veivei te en tua thei loin a neng a tawnga siate dinmun khong a neng a tawnga hua lam pan kigen thei zel e maw? Tua bang dinmun, pawlpi dinmun, Khazih dinmun, sawltakte dinmun hi lo hi. Sawltakte dinmun en leng Khazih a biakpiakna peuhmah pen Pasian sa nungzuiten len. Tua ahih manin tuni-in ah i kalsuan zia zong pawlpi tawh kisai in ah, khangto ding hang a, tua dinmun pen kei dinmun mah ding hiam, tua kuate cih dan leh ka phunphunna cih ni maw? Khat vete kiphunphun thei maw, ei om khop in a muk khong phunphun in ah lemsa mel lo in ah hoihsa mel lo. Mihingte i gil khong kial le zong kiheh baih e. I dang khong tak le zong kithuak zo nawn lo e maw? A iang kha sungah nel leng maw? Nel lel leng la sawt kisa leh zong phamawh kisa lo. Siaten thu gen in ah tua ci pai dih ci leh zong phamawh kisa lo. Kithuak zo hi. Cidam lo khat in zasan ne le a gil khong na pai ven. A cidamten zasan khong mah pum a pum in valh gawp le zong phamawh sa lo ve. Dai len hang man thuak lah lo ve. Tua hi ciangah i kha cidam ngiat dingin hong kilui bang a ne zo dingin tua pen Topan pawlpi mite hong deih dan hi. Khat vei ciang tua pen si le sa vai lo ve aw. Kei bel hoihsak keng cin. Ei ngaihsutna pen kha khong siatsiat lo ding. Kei ngaihsutna hi. Tete a neng a tawnga upa khong zong uk se lo ding. Upa dinmun level vaihawm ding hi ciang, ei kei dinmun ding hi ciang, hi ciang cih dana ei zong khingkhaih thei ding. Tua banga a kikalsuan ding hi. A vek siksek a pawlpi numei naupang i vek siksek a lungkimna tawh kalsuan ding cih pen ahi thei hi lo. Tua hi ciah pawlpi cih pen tuni-in ah sawltakte tungah kilam pawlpi cihte in ah i upna tawh kisai i pawlpi din pen sawltakte bangah a kiding hi. I phutkhakna khempeuh pen Pasian in amah tawh a kinai dinga hong bawl hi. Haksatna i phut ciangin ah thu kingen deuh a, nopna phu leng thunget ding sangin ah, nuamsa a. Hih teng bang tu laitak bang no tengkek bang pen bel million khat tek tawi leu cin bel nipi ni hong mu in ki-um kei mai veng aw. No diakdiak bang maw? Million khat peuhmah nei leu cin bel mawtaw a pei piai kate khatvei sika speed 60 nunga tai tawh Florida khawngah tai pah zangzang a om kai ve. Tua hi ciangah bangmah i neih loh mawtaw khat khawng i zat liailiai khawng maw, khat veivei teh Pasian tawh i kinaina hi thei hi. Tua hi ciangah thu i nget bang i ngah loh pen Topan a hoihzaw ang pia hi zong hi thei ve. Tua hi ciangah tuni-in ah khat veivei ciang ko innkuan pen tua ci aw, haksa tak ei, daupai dei kei deuh tak ung ei i cih khawng maw, Pasian tawh i kinaina dinga Topan hong lan ei lo, laileng bang hi le ciah hong kankanna hi ve. Tua hi lo dingin i deih bang pai ziahziah leh i laileng hat lo dingin khautat dingin lam a kimang gawp ding. Tua hi cianga na khat peuhpeuh haksatna i tuah khempeuh pen tunin Pasian tawh i kinaina ding hi. Thumna ah pen bangbang ahi zongin pawlpi i cih pen democracy hi lo. Centralization tawh Pasian uk e maw? Centralization tawh Pasian uk ahi ve. Tua hi cianga khat veivei te en i thu theih nopna, i thu neih nopna a uanga i neih sawm leh tua zong hoih khin tuan lo hi. Cih tua teng gen, i genna khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Nekkhawm zom suak ni in ah.